IBanyana Banyana akhange khe ithumbe ibhigiri ye-AWCON solo yasungulwako ngo-1991. Nanyana kunjalo, yona ihlale ifika kuma-final wephaliswaneli njengangomnyaka ka-1995, ngo-2000, ngo-2008, ngo-2012 nango-2018. Kanti iNigeria ngiyo emthumbe amahlandla amaningi ali-11 lonongorwana. Bese i-Equatorial Guinea yamthumba amahlandla amabili. 2018 has shown us what we're capable of, but history means nothing. So we really have to go out there and do the job because the objective is to qualify for the World Cup. Nonyaka nje iphaliswano leli liyokudlalelwa eMorocco ukuthoma ngomhla wesibili ukuya komachumi amabili nantathu kile nyanga ezako. Okhunye godu ukuthi iinqhema ezokufika kuma-semifinal ziyozibekela indawo ephaliswaneni lebhigiri yephasi zombelele i-2023 FIFA Women's World Cup eyokudlalelwa e-Australia ne-New Zealand. We may have to make sure that we're in top of our group to make sure that we get a sort of an easier draw, not underestimating the teams. But yes, the big prize is obviously the medal, but also qualification for the World Cup. Kunabanye abadlali abathathu abangezelelweko abayogada isimetshe. IBanyana ikhamba kusasa ukuya eMorocco.